Sí. Sé que se da cuenta que fácilmente la gente no vive fijándose mucho en el norte. Allí todo el mundo me sabe. ¿Te fijas? Pero aquí no. Sí, la diferencia. Me gusta más aquí. Más por aquí. Hola. Recuerda a las dos chicas y el chico que te dijo, mira a la chica. Esto es una discoteca. Una discoteca o un centro de atracción de género. Mira, ¿ves cómo se ve de aquel lado? Sí. Ve la casa que hay de aquel lado. Y ve el contraste de lo que hay de este lado. Vamos a comprar la mesita esa. Para el cheque. Y para el cheque. Ajedrez. ¿Por qué? Para jugar ajedrez. Una tabla de ajedrez. Una tabla de ajedrez. Hay un post, cuidado, siempre al lado. Nunca a la calle. En la papelería o juguetería. Pero ya es ahora. Jugar ajedrez. No se han encontrado en algo raro de que no le he dicho, muchachos, vamos a comprar marihuana. Todo lo que habla con ustedes se lo dice. Sí. No se han encontrado raro que yo no le he dicho eso. Me encuentro raro que lo estás ayudando mucho. Me encuentro un poco raro que lo estás ayudando. No, pero es que te estoy diciendo que esto es que estoy detenido. ¿Ah? Estoy detenido. Tengo que He works in the hotel. Él es hotelero. Para mí lo principal es tratar turistas. Cuidar a los turistas. ¿Ustedes no vienen? No hay dinero. Puerto Plata es, ¿cómo te digo? Yo trabajé en Puerto Plata, yo fui encargado de la animación de la luz. La playa es libre. Oh, good.
tú puedes allí en la playa pasar en todo el caldo, bañarse y todo. Esta fue una de las principales zonas turísticas aquí, y cayó, comenzó a haber mucha delincuencia, mucha criminalidad. ¿A dónde? ¿Dónde? ¿En Puerto Plata? Sí. No te pensemos que tenía acceso, entonces toda aquella persona delincuente podía ir a buscar, entonces se metía allí, iba a comprar, atracaban al turista y todo eso, entonces fue decayendo lo que es la zona hotelera del lado de Puerto Plata. Estos que van ahí, los que están vestidos de azul, Yo conozco esto aquí, donde compramos los teléfonos. pero fueron de Patagones. Ciudad